Right mngelo SABC lihaye inkosi kakhulu ngokuba uhlale nathi. Inyanga ke kaAugust bekele bucala ukubhiyozela amanina ukanti ke silitshelelo sasazo sibone kufanelekile kuba sikuphathele amanina asuka kwindawo ngendawo. Amanina ke enza imisebenzi encomekayo ukanti namhlanje sothulela umnqwazi igqobokazana liselula elenza umsebenzi owayifudula usenziwa ngamadoda. Sithetha ngaye kaloku Mbukeli uSisonke Mfeke nosebenza ke njenge deck cadet ukanti Mbukeli ukuba awuyiqondisisi kakuhle into yokubana yintoni lesithetha ngayo ungaxhalabi unqangile uSisonke. Sisonke masikubulise sikwamkele SABC lihaye. Happy Women's Month. Hi Sisi, enkosi kakhulu and amazing. Ndiyafuna ukuqala into yokubana mhlambe xa sithetha ngedeck cadet yintoni kanye kwaye uze uzifumane ukulo msebenzi yintoni owathi wayenza? Okay. So shipping industry and then on merchant shipping, meaning that there's two different types of department. There's deck department and there's engine department. So deck is more about maintaining the ship and navigating the ship, like kufika kukho officer navigate ship from point A to point B. So that's about it being the deck department. And then how did I land here? I had no clue, but ndiyakhumbula ndisenza grade 12 ndi-apply esikolweni. I knew ndifuna i-career that will be around science. So applying CPUT, I came across these two courses, marine science and maritime studies. I was so interested by the fact that, marine, it's something to do with water. Okay, let me apply. Luckily, I got accepted, and then that's where I started to do my research. And in the end, there's been more interested about this is the fact that in Disuka, East London, Eastern KA, East London, we have quite a busy port also. So that also, it made me to be fascinated by the fact that I'm from the city where there's a port that plays a big role in this industry, and yet I didn't know anything about this industry. Even that gave the motivator to get in and to know more about this industry. That's how I landed up, and I think it's God's plan also. Siyaqonda nasisonke into yokubana le industry esingatsho into yokubana i-male dominated and senditsho akuvamanga into yokubana umuntu uzothi ufuna ukusebenza emkhumbini. Ingabe i-reaction yezihlobo neentsapho zakho za-reacta njani? Wangoyiki wena mhlambe xa ucinga ngento zamanzi? Ifamily yami nabo besoyika nangoku njengoba bendijoyina umama befonela wonke umuntu esithi ucela basithandazise because impilo endiyiphila ayikho normal into yophila phakathi kwamanzi. But as for me, since baziyo, my senior classmates, my friends, so ndandibona kuba okay, this thing it's doable, yenzeka. So I was not that afraid, I was just looking forward, but yeah. Khawusibuyisele kolwa suku lakho lokuqala xa kuthiwa hayi ke ngoku nyhani uyasebenza uyangena emkhumbini senditsho ii-emotions zakho zazinjani? Okay, ndiyakhumbula savuka from a hotel and then we went to immigration. Procedures ezininzi ke for before ungene eshipini. Xa singene eshipini ndabona this big shipping okay, for the next few days early. I was excited at the same time, all over, emotions, they were all over the place. And then on the first weeks, I could say, Nandi exactly, Nandi happy, but at the same time, do you feel stuck? This goes, but this is impilo for me, but yeah, it came well, yeah. Sancho, for many young people abazawuthi bajonge lo msebenzi wakho mhlawumbe umuntu uzothi hayi no ingathi mhlawumbe yi-holiday cruise kanti akazi into yokubana phakathi mninzi umsebenzi owenzayo. Ungathi mhlawumbe zeziphi misconceptions abantu abanazo ngomsebenzi wakho?
One is the fact that bandisebenza kwi-cruise, ndi-waiter, or mhlambe ukubona kwi-cruise bacinga most of the time people they think it's I'm a waitress or mhlambe I'm a chef ndiyapheka kwiinto ezinjalo. That's their thing. I don't think people they are aware of okay, there's different types of ships, and then also for me as Nduku merchant industry of vessels, so they totally different passenger vessels. So go merchant, like it's more of you could think of your clothes ioshini nendontoni eza ship ezinkulu ezithutha izinto from one place to another place ndikwezo ship ezinjalo. For instance, now currently I'm sailing with a tanker which is transporter oil ne-chemicals. So uxanduva lo Mzantsi Afrika lusemahlombe wakho. There's a lot of operation behind that. You see, uthatha oil from port, that's an operation on itself. Procedures efuneka zenziwe. From xa sisuka, for instance, ngoku besuka eSouth Africa siye eSingapore, uhamba kwethu we need to maintain as a cargo, senze sure uba zi-right, in good condition and state. Ufika kwethu phaa ukuzidischarge yenye into nayo, we make sure that even the ship esihamba ngayo, is it safe, is it in good condition. So yile misebenzi linjalo. Even to see ship from South Africa to Singapore, that navigation, we need to check weather, traffic, and all that. So it means into behind that. So it's working ngokumsebenzi wami ongena khona. That's what I do. Yeah, unzima kakhulu umsebenzi wakho sisonke, and ndiyacinga kaloku into yokubana awungomntu mhlawumbi ozawuthi wena xa uphuma emsebenzini ugodukela ekhaya uyafana nje nomntu osedesert, because awuboni ifamily yakho, awuboni ikhaya lakho nezihlobo zakho. Ungathi mhlawumbe yintoni eqhubeka ikhuthaza nakubeni mhlawumbe ungekho close to your family? And for nokuxoka, izinto have changed for the fact that we have the internet also. As much as ngazubabona, but at least I know ndiyakwazi uthetha nabo video call. That also makes things so easier. And then for the fact that the management that I'm under, they very open-minded. They make stay to be very easy and nice, and they make e-work environment very friendly. So even the crew that I'm with also, I think they also play a big role by like for the way state and I'm in a happy state, because seriously life like it's a one thing when one same place, same people, same work over and over. So even the people that I'm with, I think nabo bayadlala indima yoba stay up sibe mnandi, because they practice equality, what's the word, to respecting each other. There's no tolerance on bullying, equality. So that also makes it into belula and looking forward to work also, like it's very nice. I could say that. That's a very important aspect, because ndiyacinga into yokubana uba ngaba uzovuka usebenze kwi-toxic environment ngapha ukude nekhaya, yinto leyo mhlawumbe engakuntyumpa nakwiinto ze-depression. Kodwa kuhle xa uthi mhlawumbe kwindlela osebenza ngayo nabantu osebenza ngayo nisebenzisana kakuhle. And ndiyafuna uqonda ke ngokuwena sisonke into yokubana njengenina mhlawumbe zeziphi izakhono oqonda into yokubana amanina ayazizisa kulo msebenzi onokuthi mhlawumbe amadoda awanaso xa sinothi mhlawumbe siyathelekisa? And like for umnango kuya ngami ndiyithatha ngohlobo lobana singabantu abafanayo, qha ke ngoku it only differs with amandla, or it only differs uba like zikhona izinto ezinye eminye imisebenzi that limits me because of njengomuntu female. But at the same time, I don't think there's much difference about Tina as females. This is what we can bring that amadoda they cannot bring. Like it's just to see teams here, like each and every one of us brings something to the team and then makes that a team.
Uthethile phambili phaya into yokubana phakathi komsebenzi wakho kukuba mhlambe nisebenze ngezinto ezifana neoli. Senditsho umsebenzi wakho ukubeke at a global stage. Kunjalo nje ungumuntu esingathi into yokubana uyacontributor kakhulu kwi-international trade ne-economy yaliselizweni globally. Ingaba mhlambe loo nto ikwenza uzive njani into yokubana wena ungomnye wamanina athatha inxaxheba in contributing to international trade and economy? I don't wanna lie, I'm so proud of myself and I'm looking forward to Bandi Kule industry. Sometimes it can be I'm very proud of myself and I'm looking forward seriously to grow in the industry. So yeah, I could say that, yeah. I'm very proud of myself and I'm so happy where I'm at, and I'm very grateful now because I believe it's God's grace, because I've never thought about this, but here I am Dimlu. So yeah. I mean, Sencho, you are living a proof into bangaba mhlawumbe amaphupha ngenene noba ungubani usukaphi ayafezeka. Ngoku kumbukeli osekhaya oqonda ukubana nam ndiyarhalela ukufana noSisonke. Siyaqonda into yobana mhlawumbe izifundo zezibalo ngezinye zezifundo othe wabe kanti uyazenza. Ungamhlawumbe usiqinisekise oko kwaye ke nomuntu ongumfundi othi uyabawela nayo into yokubana azibandakanye nalo msebenzi wenzayo funeka aqiniseka nobomi. Okay, for esikoleni you will need a science from level 5, I mean, and then the maths level 5, and then isikolo endizaziyo that offers this training, it's Cape Peninsula University, and then NEDUT, the University of Durban, and then zikhona ne-college again ezisavukayo ezizamayo na, but ezithu that I could refer to, it's CPUT and DUT, and you need your science, you need maths. Siyaqonda Sisonke ngoku into yokubana ukwinqanawe ndiyamva uZhi odumayo apho. Ingaba usingise uyaphi kuyokuthatha ixesha elingakanani? Senditsho khasibalisele nje into yokubana uyaphi luyaphi uhambo lwakho? Okay. Izo Sundays sisuke from Singapore ngoku sisingise India, namhlanje ziyi-20 so fike India nge-26, so it will take us a week uba sifike pha. So besisuka from Singapore, sifikile Singapore, sisuke eSouth Africa, sithwele i-oil ezisuke eSouth Africa, i-trade yethu yaSasol. So siphethe ezo oil safika sazithula entweni eSingapore, and then sashiyeka nezinye futhi. So ngoku sasuka from Singapore, we're going to India also. Xa sifike India so fike sizidischarge i-oil esishiyeke nazo ngoku. From there sisuke from India sihambe siye eDubai, from eDubai sithathe enye oil siyibuyisele back to South Africa. So that's the trade. Siya discharge, siya load, siya discharge, siya load. Sisonke sele wenzile umsebenzi omhle wabalinina eliqaqambileyo kuwo lo msebenzi. Ingaba mhlawumbe xa sawujonga izicwangciso zakho kwiminyaka ezayo, ingaba uzibona usenzani kulo elicandelo? Mhlawumbe ungaba ngu-chief captain, zithini izicwangciso zakho kanye amaphupho wakho kulo elicandelo? Oh, with that, I'm not too sure, but I am looking forward to Bandi Kule up within the industry. Maybe in years to come, maybe being a second mate or chief mate, and then also anything that I'm so interested on is being a pilot. So a pilot as a manzini. So now we have a pilot. As aviation, there's a pilot that drives. Now we have our pilot here. A pilot is Pasifika njoba siye India, captain wethu as much as ene certificate nantoni, but xa fika kwiport akakwazi uyifaka ngokwakhe inqanawa, funeka ipilot ibe yiyo esifakayo kwiport yayo, because bona bayayazi amanzi abo anjani, i-current yabo, i-wind, yonke laa nto eport yabo. So that's a pilot. So I think it's one of the things that I would love to be one day, being a pilot. Kuthiwa ke umlomo uyadala, le nto uyithethayo izawufezeka. Sisonke yazi khona umbuzo nje ndifuna ukubuza
wona because yabona singabantu abamnyama kudla ngokuthiwa ye funeke sidlalele kude emanzini. Awuye ubone mhlambe ii-creatures ezingaqhelekanga xa uthi je amehlo wakho uqonda uba yho yintoni le ndiyibonayo okanye nje hayi zizinto ezingenzekiyo ezi? The only times basically emanzini South Africa, the only thing that sasiyibona it's whales. Whales or fishes ezihlala emanzini. Andikayiboni kodwa yona shark, but I've only seen whales. But ezazinto kuthiwa mermaids and all that, no, zizinto zaseTVini ezo zinto ezinamanyanyane, because I also asked crew that I'm sailing with seniors that is it maybe it's something that is real and all that, have you seen it before? They're like, no, there's no such. Ngamanzi nje ngamanzi amahle ne ubona amanzi ne waves ayikho enye into endake ndayibona ndabe ndiyaxoxa. Yo kaloku kuthiwa ne-underground gang zihlala phaa. Awukaze zange. Ngamanzi like mna nje xa ndiphandle into endiyibonayo bubuhle nendalo kaThixo entle, amanzi amaza ezihambela amanzi, yeah, akho nto emanzini, akho nto nyanyani. Andikaboni into and andifuni nozibona ezo zinto ezikude kunam. Anceda uThixo. Ingaba mhlambe nidilishani nabantu mhlambe ufumanisa into yokubana zizigebenga zasemanzini, zizinto ezo eniye nijamelana nazo? Ngokwixesha langoku izinto ezitshintshile, so on my department it comes back to the before if mhlambe sizuka from South Africa to Singapore, the second mate, he's the one who's in charge of passage planning. He checks bana sizohamba phi, eyiphi route esizoyithatha. From that route, injani where there is any heavy rains, ukuba zonke izinto that we need to avoid for us to izinto that would bring danger to us. So passage plane, it's for that. Even on that passage plane, kuyajonga ke ne-route uba yonke into apha elwandle, like there's surveys, into ezinjalo, zikhona areas, zikhona incwadi ezibonisa uba such areas it's no-go zone area because there's piracy, into ezinjalo. So there's procedures and that we take to avoid such izinto ezinjalo. There's guidance also. So it's so rare, it's very, very rare. Zikhona ke kodwa ke indawo kuthiwa okay, this is a no-go zone area, and we just try not to go there, otherwise everything is clear. Asinayo akhona la nto ndoyika uba mhlambe kungenzeka into ethile, ayikho loo nto. But ziyenzeka ke kodwa into ezingayenzekiyo, yes, it's true, zikhona into ezinjalo, but there's plans, and then those plans are the one that helps us to know about yintoni esinojongana nayo ekuhambeni kwethu, asivele sihambe nje. Yeah, sisonke kubantwana abasakhulayo, ingakumbi abantwana abangamantombazana, you know, abaqondayo into yokubana nam ngenye imini ndiyafuna ukulifezekisa iphupha lam noba liphi na. Fumanisa into yokubana omnye usuka kwiphondo nakwindawo mhlawumbe ezisemaphandleni njengaseMpuma Koloni, kodwa you know mos into yokubana phayana amathuba akekho ncam kwizinto umuntu afuna ukuzenza. Kodwa namhlanje wena you are living proof that possibilities are endless. Uthini kuye into yokubana naye ubethelele kuyinto yokubana nelakhe iphupha lingafezeka? What I can say to them is that indlela ivuliwe for thina, umuntu into ikuye, umuntu, and thina ku-generation yethu, we generation that we are exposed to a lot of stuff. So umuntu makazame kangangoko whatever resources anazo to make use of those resources. Try to be connected. There's seminars ezenziwayo. If you are interested in maritime studies, which means you will need to join the organizations. Anything in seminars, some of the seminars are free. Just join and connect yourself. If we are umdotile uglendo, follow her, follow him, ubon by eating into and be updated. But what I want to emphasize is the fact that everything is possible if you put your mind on it. Everything is possible in life. You just need to tell yourself that it doesn't matter who you're from. If you want it,
you will fight for it. And sikhumbule futhi bana ubomi obu, nothing worth come easy in life. It doesn't mean bana you izobalula, but immediately it challenges you, push more. That's where you need to be. Beautiful. Watsho kamnandi sisonke. Uyatsho into kubana abantu xa befuna abo bantu abo mababamthi follow. Ukhona ku social media abantu bakwazi ukufollowisha? Yes, I am. Yes, I am on igama lam Siso MK on Facebook, and then Siso Menziwa on Instagram. Siso, thank you so much for into kubana benathi apha SABC Lihaye. Mhle kakhulu umsebenzi owenziwayo. Kwaye ke SABC Lihaye sikothulela umnqwazi sithi wuntshu ulinina elingumzekelo kuyo yonke indawo. Inkosi kakhulu ube lo suku lomnandi. Kwaye ke uhambe kakuhle xa ubhekisa imbombo eIndia. Thank you so much, Sisi. Enkosi kakhulu nam for bani invite namhlanje. Thank you so much. Enkosi kakhulu, I appreciate. Enkosi kakhulu. Right, ubukeli we-SABC Lihaye lo ke besidlana indlebe naye nguye kaloku uSisonke esichubela banzi mbukeli ngomsebenzi wakhe njenge-dad cadet. Nathi ke mbukeli senza oko nakubeni sibhiyozela inyanga yamanina. Ngoku mbukeli masindwendwe livenkile ungagungqi usabukele i-SABC Lihaye.